Halo guys, assalamualaikum. Berjumpa lagi di channel Pojok Kuliner. Pada video kali ini saya akan berbagi resep cara membuat lontong guys. Resep ini juga bisa digunakan untuk membuat kupat. Ini resep langsung dari penjual lontong guys. Tonton dan simak video ini sampai habis ya guys, karena nanti banyak tips-tips bagi kawan-kawan semua. Sebelumnya jangan lupa tekan tombol subscribe dan loncengnya guys. Langsung saja. Pertama yang kita siapkan adalah beras yang sudah dibersihkan guys ya. Ini beras yang sudah dibersihkan. Mau direndam dulu boleh, tidak juga boleh. Kemudian yang kedua adalah biting atau ya lidi. Kalau nggak ada ya bisa menggunakan tusuk gigi. Terus yang ketiga pembungkusnya yaitu daun pisang. Ini sudah setengah saya bentuk guys. Caranya membentuknya seperti ini. Nah, jadi kita siapkan daun pisang kira-kira satu jengkal tangan. Kemudian kita gulung seperti ini ya guys. Gulung. Terus yang mau kita tutup pertama, ini lubangnya seperti ini. Lubangnya ini dikira-kira saja ya guys. Kita ratakan ujungnya. Kemudian kita tekan guys, kita tekuk. Terus tekuan itu kita balik, kita tekuk lagi seperti ini. Kemudian kita kunci dengan bitingnya. Biting itu apa guys bahasa Indonesianya? Saya tidak tahu. Yang tahu silahkan tinggalkan komentar di bawah ya guys. Sudah jadi ya guys. Satu contoh lagi. Kita gulung. Kemudian yang mau kita tutup pertama, kita ratakan ya guys. Kalau sudah, bagian yang ujung itu di bawah. Terus kita tekuk seperti ini. Kita tekuk lagi. Kemudian kita kunci dengan bitingnya guys. Insya Allah sudah paham ya guys. Kita teruskan cara membuatnya. Adapun caranya adalah ya guys. Pertama kita masukkan beras. Ukurannya ini setengah dari panjang wadahnya, bungkusnya ini. Kalau mungkin misal ini ya panjangnya 10 cm, maka berasnya hanya sebanyak tingginya 5 cm. Jadi hanya setengah dari wadahnya. Kalau sudah seperti ini kita kunci sudut yang lain dengan menggunakan biting ya guys. Saya kasih contoh satu kali lagi. Itu beras kita masukkan. Kita cek kalau sudah setengahnya kalau mungkin kurang ya kita tambahi, kalau kebanyakan kita kurangi. Kalau sudah setengah seperti ini, maka sudut yang lain kita tekuk seperti ini. Kemudian kita kunci menggunakan bitingnya ya guys. Lakukan seperti ini sampai semuanya habis dan selesai. Dan ini sudah siap kita masak. Adapun caranya seperti ini ya guys. Kita panaskan air, ini hanya setengah hangat. Sudah kita masukkan. Kalau sudah ada uapnya, langsung kita masukkan ya guys. Kita tata yang rapi agar nanti semuanya bisa terendam oleh air. Karena kalau tidak terendam air semua guys, nanti tidak akan jadi. Waktu memasaknya ini sekitar 4-8 jam ya guys.
bisa lebih lama lebih bagus. Bagi kawan-kawan yang punya tungku kayu itu lebih bagus lagi, karena nanti hasilnya lebih kenyal dan lebih padat. Kalau sudah, kita tutup ya guys. Nah, seperti ini. Usahakan setengah jam sekali ataupun 1 jam sekali dicek. Jangan sampai kehabisan air. Kalau mungkin airnya surut, tinggal sedikit, kita tambahin lagi, gak apa-apa guys. Pokoknya semuanya bisa terendam oleh air. Ini saya masak kurang lebih 5 jam ya guys. Ini sudah malam, jadi keadaannya sudah gelap. Oke, kita buka. Kalau sudah seperti ini, kita matikan kompor, kemudian kita dinginkan. Adapun caranya, lontong yang sudah matang ini kita berdirikan ya guys, agar air yang di dalamnya itu bisa turun dan bisa kering, bisa kenyal nanti. Nah, seperti ini. Kita berdirikan sampai lontong ini benar-benar dingin. Bagi kawan-kawan yang mau usaha buka lontong, silahkan komen di bawah ya guys. Bisa menggunakan resep saya ini. Oke guys, ini hasilnya. Jadinya padat seperti ini, dan kalau kita tekan itu sangat kenyal sekali. Oke guys, sekarang kita unboxing. Dibuka guys. Unboxing seperti HP saja guys. Ini dibuka saja. Membuktikan kalau ini, saya buktikan kalau dalamnya itu benar-benar matang. Kita potong ujungnya seperti ini. Kita lihat dalamnya guys. Matang toh guys, mantap ini guys. Dan bagi kawan-kawan semua yang mungkin ingin membuat kupat waktu lebaran, ini bisa digunakan guys. Caranya ataupun resepnya sama persis, bisa kawan-kawan praktekkan di rumah. Sekarang kita potong-potong ya guys, seperti ini. Kelihatan kenyal toh guys. Oke guys, sekian dulu video dari saya, semoga bermanfaat. Dari saya pribadi, terima kasih, semoga kita sukses.